Sehat jo badan, lai ndak ado garak nan ampek, insya Allah Aciak Suan Tribur masih seperti Aciak Suan Tribur yang dulu. Ba sabab takah itu, karano simbol Aciak je surau. Yo ndak? Betul. Kebetulan singkatan namonyo pas Surau Suan Tribur Rahmang Unggul. Ya. Jadi, oleh sebab itu, tentu ndak ado alasan kalau ado undangan ka surau, ndak bisa lai doh. Awak kan lah dipiliah urang jadi bupati, mangajo ka surau lai, ndak ado tu doh. Ya nah, ndak ado kamus di Suan Tribur atau Aciak dah. Kemudian, yang ketiga, Bapak Ibu yang saya hormati, betul apa yang disampaikan Erwin tadi. Hari ini kita masih rentetan kegiatan yang akan kita ikuti. Setelah ini masih ada dua kegiatan lagi. Dari siang tadi, pasca kita makan siang bersama di tampek Ajo Haji Mahyudin, kita langsung menghadiri peringatan Maulud Nabi di Korong Olo, Nagari Sunur Barat. Setelah itu, kita menghadiri pengangkatan tuanku penghormatan kaji bagi anak siak yang lah dihormati kajinyo di Tanjuang Medan, Surau Gadang. Setelah itu, langsung sabalun mugarik ke Pasilaweh. Sampai magrib bersama dan makan malam bersama. Setelah itu ke Sikabu. Dari Sikabu langsung kamari. Sehinggo Ajo Haji Mahyudin tadi ndak tahu nyo lah mangguak-angguak ni kasanangan jalan mangguak-angguak dari Mantuang. Jadi oleh sebab itu, tentu sebuah kebanggaan dan kebahagiaan diri ambo. Walaupun satiok malam, satiok hari, dari pagi jam 8, ambo pulang jam 4. Alhamdulillah, seluruhnyo selalu diberikan lindungan oleh Allah. Diberikan kesehatan. Ndak ado nan sakik sorang pun sampai kini. Walaupun ado dari Wan Ajos babunyi, kalau rombongan Aciak ko matoe cakuang, tapi paruik e maladuang. Kalau matoe cakuang, paruik e maladuang, dek karano batanggang cakuang. Ba dek maladuang, ambo makan bara kali sahari, Wan? Tujuah kali. Ambo tujuah kali, sambilan kali sahari. Nah, itu makonyo mato cakuang, paruik maladuang. Nah, itu mambuek sehat selalu. Kemudian yang keempat, Bapak Ibu yang saya hormati, tentu ini juga perlu Aciak sampaikan. Yang namonyo pandemi covid itu melanda ke mana-mana. Oleh sebab itu, mari kito basamo-samo waspada. Jan sampai ado lo tibo corona ko, tamu ko ka Padang Mantuang. Karano bagaimanapun, corona ko nyo ndak nampak di awak doh. Nyo lawan tapi menyerang nyo ndak nampak. Oleh sebab itu, caronyo tentu kita waspada. Kita selalu kapan perlu itu biasakan mengikuti protokoler kesehatan. Walaupun Aciak acok yang masker didaguak, tapi kalau nan ndak jaleh urang ado, iyo balakian masker. Tapi kalau awak siko sajo jaleh urang rasonyo, yo nah. Corona ko takuik dek paneh. Kalau urang takuik bapaneh, hanyo corona murah masuak ka inyo. Mako kami-kami urang itam-itam ko corona takuik masuak. Karano acok kanai paneh. Yo nah. Nah, jadi oleh sebab itu, tentu iko perlu awak waspadai, awak jago. Kalau awak ka balai, ka kayu tanam, Dari satu, eh. Yo. Ha, kemudian pulang di balai, pai ka balai pakai masker, pulang di balai cuci tangan pakai sabun dulu. Ganti baju dulu. Ha, baru bagaluik-galuik jo anak atau taragak bagaluik jo uda. Ha, lah barasiah tu nyo nah. Ndak ado nan dibaok dari pasa nan panyakik dah. Ha, itu corona tentu kita perlu waspada dan imun kita perlu kita pertahankan. Karena kalau imun menurun, itu corona murah masuak. Kemudian yang keenam, Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah, pemilihan kepala daerah kemarin tanggal 9 Desember tahun 2020, tampeknyo hari Rabu kapatang, itu berjalan dengan lancar, aman, dan terkendali. Walaupun partisipasi pemilih datang ke TPS ini sejarah, di Padang Pariaman hanya 50% lebih kurang. Tapi daerah lain ada yang 40%. Itu bisa berjalan lancar dan alhamdulillah itu menghantarkan Suhatribun Rahmang menjadi pemenang dalam pemilihan kepala daerah dan wakil kepala daerah. Oleh sebab itu, kepado dunsanak-dunsanak kasadonyo, ateh namo pemerintah daerah, kita mengucapkan terima kasih karena lah berpartisipasi, lah datang ke TPS. Kemudian, ateh namo Suhatribun Rahmang, ambo sendiri aciak yang Suhatribun, tentu mengucapkan terima kasih ka awak sadonyo. Karena, alhamdulillah, Padang Mantuang, kalau indak dikecekan 100%, 95% lai atinyo sadonyo ka aciak, ka Suhatribun. Itu dibuktikan kecek Pak Haji Bujang, hanyo lapan urang, bara tadi? Tujuah, Cik. Tujuah. Ampek bak tujuah. Baliak kaduo, yo. Yo. 14 urangnyo. Kalau nyo bulek jo sadonyo, beko ndak ado lo batingkah gandang tu, ndak lo rancak punyo nah. Curiga lo urang. Ado 14 urang. Itu ndak paralu lo dibangian doh, Pak Ji. Baliak. Itu biaso tando awak berdemokrasi. Ha, yang penting kito terimo kasih nyo lah datang ka TPS. Jan beko dek gara-gara 14 urang cek Pak Ji, ako gara 14 urang dak jadi jalan bancan kami tu. Ah, ndak ado lo takuah tu kamus dek ciek tu dah. Ha? Jadi kamus dek ciek ndak ado takuah tu dah. Yang penting pilkada dah selesai, kito barangkulan basamo-samo, baa caronyo nak buek pikian untuak mambangun kampuang halaman. Untuak marancaan kampuang halaman sasuai jo visi misi Aceh, yaitu Padang Pariaman unggul berkelanjutan, religius, sejahtera, dan berbudaya. Jadi, ndak ado lah doh. Persoalan pilkada dah selesai. Kito basamo-samo lai. Bersatu padu kita. Walaupun masa kampanye kemaren, masa kampanye kapatang tu, Pak Haji, Aceh banyak dapek pahalo. Baa kok banyak dapek pahalo, karano banyak diburuak-buruakan urang. Aceh aniang sajo. Ndak dibaleh doh. Biasonyo urang nan diburuak-buruakan urang, nan acok dizalimi urang, insya Allah, Allah itu selalu sayang ka inyo. Nah, itu dibuktikan hari ini kita meraih kemenangan dalam pemilihan kepala daerah dan wakil kepala daerah. Wabil khusus di Padang Mantuang. Apresiasi ambo ka Padang Mantuang. Tepuk tangan, Aceh. Terakhir, peringatan Maulud Nabi ko adalah wirid awak turun-temurun yang diwarihan dek guru-guru. Jadi, oleh sebab itu, kita bangga di Al-Huda satiok tahun, ya. Satiok tahun lai dilaksanakan yang namonyo peringatan Maulud Nabi, walaupun yang tahun kini sajo baru Aceh diundang kamari. Ya nah? Lah 4 tahun labiah awak jadi wakil bupati, kama-kama pai Maulud Nabi, Al-Huda, alhamdulillah, nyo sayang ka Aceh kali, sakik paruik Aceh ado gadang, jalan manggonggek, ndak usah diundang Aceh ko, mungkin tu kali samo, ya. Nah, jadi alhamdulillah. Dan semoga ini silaturahim kita hari ini dalam rangka peringatan Maulud Nabi, ini juga bisa nanti untuk memperkuat silaturahim kita. Oleh sebab itu, Aceh apresiasi pada seluruh warga, terutama di bawah naungan Surau Al-Huda, dan kalau dapat ini kita tingkatkan. Kalau surau ko kadang-kadang di ma-di manyo acok nomor 2 di perhatian urang nah. Iyo toh? Seharusnya surau ko nomor 1 jadi perhatian. Itu kendala pasan guru Aceh, Buya Aceh, almarhum Al-Mukarram Haji Zubir Tungku Kuniang. Beliau sampaikan, Hanyo tigo pasan Buya ka Datuaknyo je. Kebetulan ambo Datuak lo, Mak. Pak. Ambo urang Sikumbang, bagala Datuak Putiah. Jadi, apa pasan beliau? Yang pertamo, baa caronyo maramian surau, maajak masarakaik maramian surau, maramian musajik, maramian pondok-pondok pesantren. Nan kaduo, itu baa caronyo mangancakan jalan-jalan ka surau dan maagiah panarangan supayo ndak ado alasan anak mudo, anak-anak zaman neo sekarang ini, itu alasannyo ndak amuah ka surau. Dek asik main Facebook, asik main game sagalo macam, sehinggo selalu ado azan di surau, nyo kecekan takuik. Takuik dek jalan buruak, takuik dek ka ula, takuik dek apo, kalau lah tarang sagalo macam, tentu ndak ado lai dah. Ha, itu Buya tu tingginyo pemikiran ke depannyo. Kemudian yang katigo itu, rato-rato surau di awak di Padang Pariaman ko, di Sumatera Barat, paling banyak di Padang Pariaman. Tapi kadang-kadang surau ko bukaknyo duo kali satahun. Kecuali aluda tu hari bukaknyo. Nah, kalau di rato-rato di tampek lain tu duo kali dalam satahun kadang-kadangnyo. Nah tu, nan partamo hari Rayo Gadang je. Hari Rayo Gadang tu, Rayo Ketek kecek Rayo Gadang, Idul Fitri. Ha, nan kaduo di Idul Adha. Kan itu jo rato-rato banyak surau di kampuang itu, kan itu. Kemudian surau ko ndak ado dibekali dengan tampek bauduak dan bersuci. Rato-rato takah tu nak? Tapi aluda kan lai tampek uduak basuci nak? Katang aia ya? Katang aia tu alasan anak mako ndak amuah ka surau. Jadi oleh sebab itu, itu kita kedepankan, ya. Bagaimana bisa yang namonyo surau itu, iyo sanang urang pai ka surau. Pai ka surau, tadanga azan limo waktu sahari samalam, kemudian badiri solat limo waktu samalam berjamaah. Aluda kali takah tu nak? Anoknyo berarti tando anok, tando aniang, tando i. Ah, mulai bisuak, kalau dapek diansua takah tu. Diansua takah itu, dirikan azan limo wakatu sahari samalam, kemudian dirikan solat berjamaah, insya Allah kampuang majunyo. Kampuang awak aman dinyo, apalagi dari segala macam bencana. Insya Allah, panen apo segala macam akan berhasil dinyo. Yang dimukasuik sampai di ama pacah. Ambo hanyo mangingekkan sajo, jan sampai beko ado co berita, co carito, rubuhnyo surau kami. Nah, di awak di surau kadang-kadang diburuak-buruak urang, ah, surau tu lah rubuah. Nah, jadi oleh sebab itu, mari kito basamo-samo untuak maramian surau, untuak malaksanakan ibadah di surau, kemudian ado badiri solat lima waktu di surau. Surau tidak hanya tempat solat, surau juga bisa dijadikan tempat berdiskusi, tempat bercerita, tempat berbagi ilmu, terutama dalam rangka peningkatan keimanan dan ketakwaan. Itulah Padang Pariaman religius tadi. Jadi, sebab itu, sekali lagi, apresiasi dan bangga kepada seluruh panitia dan jajaran di Al-Huda. Dan sekali lagi, ambo mohon maaf, ndak ado ambo mangguru-gurui, ndak. Ambo urang pakiah hanyo balo caro manggurui tuanku-tuanku, ndak mungkin. Tapi maingek-ingekan masyarakat. Nek karano jabatan wakil bupati yang diamanahkan 5 tahun sabalunnyo sampai Februari bisuak. Semoga lancar, insya Allah berlanjut menjadi bupati Kabupaten Padang Pariaman. Amin, ya rabbal alamin. Itu sajo barangkali yang dapat disampaikan. Sekali lagi, jaga ketertiban keamanan kita. Rumah-rumah kalau ditinggaan, caliak dapuanyo, karano cuaca ekstrim kini tak menentu. Murah sajo tabaka, murah sajo meledak. Nah, itu kito harus hati-hati. Oleh sebab itu, Bapak Ibu yang saya hormati, sekali lagi, mari ingatkan anak-anak kita juga, pandemi Covid ini, anak-anak ndak sekolah di rumah, ndak sekolah, ndak belajar tatap muka di sekolah, tapi disuruh belajar di rumah. Apolagi di siko mungkin blank spot, ndak ado sinyal atau apo sagalo macam, sehinggo anak-anak awak terlena, sehinggo sekolah kan jadi maleh. Nah, itu waspada awak kini seluruhnyo. Kemudian, Acik mohon maaf, setelah ko Acik mohon izin. Walaupun jamba gadang-gadang nampak, tapi lah sato ado. Ya nah, Acik mohon izin, Acik caliak, tabuik kan masih jarang isi baru. Ado namo itu? Bungo lado. Bungo lado. Kalau di awak bungo lado, kalau di ilia kacobongan namonyo tu. Kacobuang. Kacobuang. Jadi Acik sato lo misi di rombongan sajuta. Alhamdulillahirabbil alamin. Kano kuniang, kano kunik. Tapi karano memang lillah ta'ala, itu nan ado baru, itu nan bisa baru untuak mensukseskan peringatan Maulid Nabi awak. Demikian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Acik akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bayia kini lansuang, ndak ado isuak doh. Kadang-kadang urang diagiah sumbang surau, ah, lah mani politik lah aja. Itu kadang-kadang susah-susah, ya dah. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Ya, soalnya. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Surat Tribur, sesuai yang beliau sampaikan tadi, karena memang acara beliau banyak, jadi mungkin kita lapeh dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.